Күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Сунтаар улууһун Маар Күөл нэһилиэгин олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Ксения Евсеевна Петрованы 85 сааһын туолбутунан ис сүрэхтэн истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна ытык-мааны киһилэригэр маннык этэллэр. Күндү киһибит, биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, сылаас сыһыаныҥ, сүбэ-ама, Күүс-көмө буоларыҥ иһин муҥура суох махтанабыт. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ сылаас сыһыаннарыгар бигэнэн өссө да уһуннук, чэгиэнник олор диэн алгыспытын аныыбыт. Күүскэ да күүскэ таптыыбыт, сахалыы сырылаччы сыллыыбыт дииллэр эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, күтүөттэрэ, кийииттэрэ, аймах билэ дьоно. Таптыыр-ытыктыыр эдьиийдэрин Сунтаартан төрүттээх Дьокуускай олохтооҕо, Бочуот Знага уордьан кавалера, үлэ, тыыл бэтэрээнэ Мария Николаевна Китаеваны ытык сааһынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр: Бииргэ төрөөбүттэргин үөрэттэрэн олохторун оҥостоллоругар күүс-көмө буолбуккар махтанабыт. Биһиэхэ эбэлии үтүө сыһыаҥҥын, өрүү сэргэх бэйэҕин үрдүктүк сыаналыыбыт. Күндү эдьиийбит, Баҕарабыт өссө да уһуннук, үөрэ-көтө, чэгиэн-чэбдик сылдьаргар. Эн олоххо тапталыҥ, сэргэх көрүүҥ биһигини кынаттыыр, эйигинэн киэн туттабыт, холобур оҥостобут диэн иһирэх тыллары этэллэр Уаровтар, Ксенофонтовтар, Федотовтар, Семеновтар, Сылгытовтар, Яковлевтар, Гермогеновтар, Ивановтар, Полетинскайдар, Макаровтар, Бадмаевтар, Портнягиннар. Күндүттэн күндү ийэлэрин, эбэлэрин, Муома улууһун Бор Сыһыы нэһилиэгин олохтооҕо Полина Ивановна Атласованы 75 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн итиитик-истиҥник ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары кэрэтин аныыллар. Баҕарабыт эйиэхэ саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, сир үрдүгэр баар бары үчүгэйи, үтүөнү, сылааһынан сылаанньыйар күннэри, былыта суох ыраас халлааны, Оҕолоруҥ уонна сиэннэриҥ чугас ыкса дьонуҥ тапталларыгар угуттанан, барыбытыгар куруук тирэх, өйөбүл буолан өссө да өр олороргор баҕарабыт. Биһиэхэ кыһамньыҥ, сүбэҥ-амаҥ иһин муҥура суох махтанабыт, сыллыыбыт, таптыыбыт, эйиигинэн киэн туттабыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр кэрэ-мааны киһилэригэр уолаттара, кийииттэрэ, сиэннэрэ. Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгин олохтооҕо, үлэ, спорт бэтэрээнэ, күндү аҕаларын, эйэҕэс эһэлэрин, тапталлаах хос эһэлэрин Яков Яковлевич Собакины 75 сааһынан ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй киэнэ улуутунан, айхал киэнэ ааттааҕынан, эҕэрдэ киэнэ эгэлгэтинэн эҕэрдэлииллэр. Эн биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, үгүс үтүө сүбэҥ, сылаас тапталыҥ иһин истиҥник махтанабыт. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, үтүмэн үөрүүнү-көтүүнү, уһун дьоллоох олоҕу, дииллэр эҕэрдэни кытта кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күн сиригэр баар саамай күндүтүк саныыр, таптыыр, ытыктыыр ийэлэрин, эбэлэрин, Сунтаар улууһун Күндэйэ нэһилиэгин олохтооҕо Раиса Николаевна Васильеваны 75 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, иһирэх тыллары киниэхэ аныыллар. Баҕарабыт баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу диэн алгыспытын тиэрдэбит дииллэр Раиса Николаевнаҕа оҕолоро, кийиитэ, күтүөтэ, сиэннэрэ. Сайын хампан олор салға күөгүнэн Төрөбүт аласпар үөрэ көрсүөҕэ Аҕа сааһым бииргэ ааспыт доҕоро Хатыҥ чаным хатыҥ барахсан Сайа охсор салгын мүөтүн истэхтии Чарам устун хааман тиийэм Истэбин сулгунан Хатын чаным хатын саҥатын Сайын хампан олор салга күөҕүнэн Төрөбүт аласкар үөрэ көрсүөҕэ Оҕо сааһым бииргэ ааспыт доҕоро Хатын чаным хатын барахсан Оҕо сааһым бииргэ ааспыт доҕоро Хатын чаным хатын барахсан Сунтаарга олорор күн күбэй күндү ийэлэригэр, эйэҕэс эбэлэригэр, истиҥ эдьиийдэригэр, талан ылбыт сөбүлүүр идэтигэр эҥкилэ суох үтүө суобастаахтык күн бүгүнүгэр диэри үлэлии сылдьар Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ Наталья Тарасовна Петроваҕа орто туруу дойдуга кэлбитэ 70 сылынан сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэлэрэ хоҥкуйан туран ис сүрэхтэн этиллэр итии-истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Күндү киһибитигэр саха тиит маһыныы чиргэл доруобуйаны, 80 сааскар аҕылаабакка, 90-ҥар туруоскаламмакка, 100 сааскар диэри сүүрэ сылдьаргар, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ чугас дьонуҥ тапталларыгар уйдаран өссө даҕаны уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр Сунтаартан кэргэнэ, уола, Мэҥэ Хаҥаластан кыыһа, күтүөтэ, сиэннэрэ, бииргэ төрөөбүт балта, күтүөтэ уонна кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ. Тапталлаах кэргэнин, амарах аҕаларын, элэккэй эһэлэрин Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин олохтооҕо, киинэ, үлэ бэтэрээнэ Василий Григорьевич Больницкайы 70 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, уруй-айхал тылларын долгуйан туран этэллэр. Эн төрөөбүт дойдугар Көбөкөҥҥө, онтон Хамаҕаттаҕа уопсайа отучча сыл устата киинэ эйгэтигэр сыралаах, бэриниилээх, түмүктээх үлэҕинэн олус диэн киэн туттабыт. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, уҕараабат болҕомтоҥ, мэлдьи кыһана-мүһэнэ сылдьарыҥ иһин истиҥник махтанабыт. Эн үйэҥ тухары чэгиэн олоҕу тутуһаргын үтүө холобур оҥостобут. Күндү киһибитигэр уһун дьоллоох олоҕу, ыстаал доруобуйаны баҕарабыт. Айыыһытыҥ арчытынан, иэйэхситиҥ иэйиитинэн өссө да өр сылларга күн бүгүҥҥүн курдук сүүрэ-көтө, күлэ-үөрэ, сүбэлии-амалыы сырыт диэн эҕэрдэ тылларын этэллэр кэргэнэ Варвара Егоровна, кыргыттара, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Таатта улууһун Ытык Күөлүн олохтооҕо күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин, Татьяна Семеновна уонна амарах санаалаах аҕаларын, эһэлэрин Сергей Михайлович Федоровтары ыал буолан олорбуттара биэһэн сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйдэринэн ис сүрэхтэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥын киэн туттар дьонноругар аныыллар. Үйэ аҥаарын анараа өттүгэр хараххытынан хайҕаһан, сүрэххитинэн сөбүлэһэн, таптал уотун кутаатын уматан үйэ тухары бииргэ сиэттиспитинэн, олох суолун устун баран иһиэхпит диэн биир бигэ санааны ылынаҥҥыт алаа диэни тэринэн, Федоровтар дьиэ кэргэни төрүттээн бу сыллар тухары дьоллоохтук, эйэ дэмнээхтик олорон кэллигит. Биһигини оҕолоргутун, сиэннэргитин, ийэ-аҕа, эһэ-эбээ тапталын, сылаас сыһыанын бэлэхтээн, иитэн-үөрэтэн, сүбэлээн-амалаан, бэйэбит суолбутун-ииспитин булунар дьон оҥорбут бары үтүөҕүтүн мэлдьи өйдүүбүт, эһиэхэ сүгүрүйэ махтанабыт. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕытынан, олоххо тардыһыыгытынан, сайаҕас санааҕытынан, соргулаах сүбэҕитинэн куруук үтүө холобур буолаҕыт. Баҕарабыт инникитин даҕаны уостубат эрчими, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, уһун дьоллоох олохтонуҥ диэн алгыспытын тиэрдэбит. Биһиги бары эһигини таптыыбыт, сыллыыбыт диэн дууһаны долгутар, сүрэҕи сып-сылаас иинэн толорор истиҥ тыллары тиэрдэллэр Ытык Күөлтэн Николаевтар, Бондаревтар, Федоровтар, Дьокуускайтан Гуляевтар. Мэҥэ Хаҥалас Төҥүрүтүгэр олорор ийэлээх аҕаларын Парасковья Петровна уонна Гаврил Васильевич Цыпандиннары ыал буолан бииргэ олорбуттара үйэ аҥаардаах үбүлүөйүнэн, кыһыл көмүс сыбаайбаларынан үөрэн-көтөн туран истиҥник эҕэрдэлииллэр, таптал, махтал тылларын аныыллар. Саха ыалын сиэринэн сүөһүлэнэн, оҕуруоттанан, бэйэҕит үтүө холобургутунан биһигини, сиэннэргитин үлэҕэ-хамнаска, спортка уһуйбуккутугар ис сүрэхтэн махтанабыт. Аҕабыт халбаҥнаабат кытаанах санаатынан, дьаныардаах дьарыгынан 69 сааһыгар булдьанан ытыыга Саха сирин спордун маастара буолбута. Күн күбэй ийэбит дьиэтин-уотун көрөн, сылаас аһа куруук бэлэминэн аҕабыт бу ситиһиитигэр өйөбүл буолбута саарбаҕа суох. Биһиги эһигинэн киэн туттабыт. Сиэннэргит ситиһиилэрин, үөрүүлэрин үллэстэн өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргутугар баҕарабыт диэн эрэли кэрэһэлииллэр Дьокуускайтан оҕолоро, сиэннэрэ Платоновтар, Цыпандиннар, Посиковтар. Өрүдөрү көрдөммүн түспүтүм түбэ Эн эрэ, эн миигин, эн эрэ, эн миигин күүтүөхтээх биэрэккэ. Өрүһү туоратым, үрдүгү дабайдым, эн эрэн курдук, эн эрэн курдук аргыстаах буоламмын. Анал диэн дьылҕа диэн баар эбит дьиэтим мин Анал диэн дьылҕа диэн баар эбит дьылҕа диэн эн миигин биэрэккэ күүтэҥҥин Дьыллары туораатым, хаардары уллардым, эн эрэ, эн эрэдээх, эн эрэ, эн эрэдээх санныгар сыстаммын. Анал диэн дьылҕа диэн бар эбит диэтим мин. Анал диэн дьылҕа диэн бар эбит дьылҕа диэн эн миигин биэрэккэ күүтэҥҥин. Өр көрдөммүн түспүтүм түбэһэ Эн эрэн миигин, эн эрэн миигин күүтүөхтээх биэрэккэ Анал диэн дьылҕа диэн баар эбит диэтим мин Анал диэн дьылҕа диэн баар эбит дьылҕа диэн эн миигин биэрэккэ күүтэҥҥин Анал диэн дьылҕа диэн баар эбит диэтим мин Анал диэн дьылҕа диэн Бар эбит дьылҕа диэн миигин биэрэккэ күүтэҥҥин. Баар эбит дьылҕа диэн эн миигин биэрэккэ күүтэҥҥин Баар эбит дьылҕа диэн эн миигин биэрэккэ күүтэҥҥин. Ытыктыыр салайааччыларын Чурапчы сэлиэнньэтин Кыталык оҕо саада оҕону сайыннарар киин сэбиэдиссэйэ, Чурапчы сэлиэнньэтэ муниципальнай тэриллии бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолорго үөрэхтээһиҥҥэ сайдыыга кылаатын иһин бэлиэ хаһаайката, Чурапчы сэлиэнньэтэ муниципальнай тэриллии депутата Варвара Петровна Пудованы олоҕун бэлиэ күнүнэн үбүлүөйдээх сааһынан истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Эдэр сааскыттан салайар үлэҕэ эриллэн бары сатабылгын, билиигин-көрүүгүн уураҥҥын, тэрилтэҥ ситиһиилээх буолан, инники күөҥҥэ сылдьарын туһугар туруулаһаргын үрдүктүк сыаналыыбыт. Ол курдук салайар коллективкын 1996 сыллаахтан өрөспүүбүлүкэтээҕи федеральнай инновационнай бырайыактарга үлэлэтэн, саҥа технологиялары оҕону иитиигэ утумнаахтык киллэрэн 2010, 2012, 2021 сылларга Россияҕа Чурапчы улууһугар оскуола иннинэ саастааҕы оҕолору иитиигэ бастыҥ үлэлээх оҕо тэрилтэтэ ааттары ылары ситиспитиҥ. Педагогтарбыт бүтүн Россиятааҕы, республикатааҕы, улуустааҕы профессиональнай күрэхтэр лауреаттара буолбуттара салайааччы быһыытынан утумнаах үлэҥ туоһута буолар. Ийэ эбэ үрдүк аатын сүгэҥҥин улахан дьиэ кэргэн эрэллээх эркинэ, үтүөнү үксэтээччитэ, актыыбынай общественник быһыытынан уһун сылларга олорор түөлбэҥ салайааччытынан, Чурапчы улууһун дьахтар сэбиэтин састаабыгар үлэлээн кэлбиккин, депутат буоларгын холобур оҥостобут. Биир идэлээхтэргин өйдүүр-өйүүр киэҥ санааҕар, муударай толкуйгар улахан махталбытын биллэрэбит диэн ытык-мааны киһилэригэр Варвара Петровнаҕа эҕэрдэтин ыытар Чурапчы сэлиэнньэтин Кыталык оҕо саада оҕону сайыннарар киин коллектива. Күндү ийэлэрин, эбэлэрин, саҥастарын Сунтаар Тойбохойугар олорор Яна Михайловна Корнилованы 65 сааһын туолар бэлиэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иһирэх тыллары этэллэр. Мэлдьитин чаҕылхай, майгыта элэккэй, кэпсээнэ дэлэгэй, минньигэс итии чэйдээх биһиги күндү киһибит. Сааскы күн сарыалын кэриэтэ сандаархай сайаҕас санааланан, унаар күөх сайыммыт кэриэтэ уостубат уйгулаах олохтон диэн алгыс баһын сыалыыллар Тойбохойтон, Сунтаартан, Дьокуускайтан оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара. Муома улууһун Буор Сыһыы бөһүөлэгин олохтооҕо, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Саха Республикатын агропромышленнай комплексын бочуоттаах үлэһитэ, Победа СХПК дириэктэрэ олоҕун эрэллээх аргыһын, күндү кэргэнин, таптыыр аҕаларын, эһэлэрин, убайдарын Виталий Гаврильевич Слепцову 65 саан туолар кэрэ-бэлиэ күнүнэн сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Баҕарабыт үтүөкэн киһибитигэр кытаанах, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьол доҕуһуоллаах уһун-уһун олоҕу, чугас дьонуҥ сылаас сыһыана, дьонуҥ-сэргэҥ ытыктабыла мэлдьи арыаллыырыгар, күүскэр күүс, эрчимҥэр эрчим эбэригэр баҕарабыт диэн алгыс тыл маанытын аныыллар кэргэнэ, кыргыттара, уолаттара, киитэ, күтүөтэ, сиэннэрэ, балта, убайдара Муоматтан, Дьокуускайтан. Аларым салгына, арылы кустуга, Дьэдьэнин амтана. Усуйаана улууһун бочуоттаах олохтооҕо, библиотека ситимин бэтэрээнэ, күндүттэн күндү эбэтин, кэргэнин, балтын, эдьиийин Татьяна Дмитриевна Никифорованы үбүлүөйдээх дьоро күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр. Олох күндүтэ, кэрэтэ, дьоло эйиэхэ куруутун баар буоллуннар. Айыыһытыҥ арчылаатын, иэйэхситиҥ эҥэрдэстиҥ. Дьоҥҥо үтүө сыһыаныҥ биһиэхэ холобур буолар, үөрэ-көтө, мичилийэ сылдьарыҥ биһигини үөрдэр, дьоллуур. Доруобуйаҕын харыстанан, этэҥҥэ чэгиэн сырыт. Биһиги эйигин таптыыбыт, күүскэ да күүскэ сырылаччы сыллыыбыт диэн эҕэрдэлэрин этэллэр сиэнэ, кэргэнэ, эдьиийэ, балтылара. Тапталлаах кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин, үлэ бэтэрээнэ, Муома улууһун Соболоох нэһилиэгин олохтооҕо Петр Михайлович Никулины алтыан саан туолбут үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр, дурда-хахха, эрэллээх эркин киһилэригэр бу курдук этэллэр. Чэгиэн-чэбдик буол, бастыҥ санаан барҕара, соргулаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕынан, булгуруйбат сайаҕас санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн үтүө холобур буолан, оҕолоруҥ истиҥ мичээригэр, чугас дьонуҥ сылаас сыһыаныгар куустаран, үгүс үөрүүлээх күннэн уһун, уруйдаах олохтон диэн алгыыбыт. Биһиги бары эйигин таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр. Бары үтүөнү, эҕэрдэни кытта кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бөкө нэһилиэгин олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Любовь Викторовна Егорованы 60 сааһын туолбутунан итии-истиҥ тылларынан эҕэрдэлииллэр. Үтүө-мааны киһибит, эн биһиэхэ кыһамньыҥ, үгүс үтүө сүбэҥ, сылаас тапталыҥ иһин истиҥник махтанабыт. Күндү киһибитигэр баҕарабыт, чугас дьонуҥ сылаас сыһыана, дьон-сэргэ ытыктабыла мэлдьи арыаллыырыгар, күүскэр күүс, эрчимҥэр эрчим эбэригэр диэн алгыыбыт дииллэр ийэтэ, кыыһа, эдьиийэ, балтылара, бырааттара уонна аймахтара. Тапталлаах кэргэнин, ийэлэрин, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Дьокуускай куорат уон сэттис оскуолатын үрдүк категориялаах учуутала Саргылана Дмитриевна Сивцеваны биэһэн саан туолбут үөрүүлээх үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Баҕарабыт куруутун бу билиҥҥин курдук үөрэ-көтө сылдьаргар, махталлаах үөрэнээччилэри, алмаас таасты кытаанах доруобуйаны, дьоҥҥо эйэҕэс, сылаас сыһыаныҥ, кыһамньыҥ үгүстэри үөрдэр, эдэр ыччакка холобур буолар. Биһиги эйигин таптыыбыт, эйигинэн киэн туттабыт диэн эҕэрдэ эйэҕэһин этэллэр кэргэнэ, оҕолоро. Алыпта да чуумпу киэһэлэр Тапталы эрэ эрэтилэр Эдэр саас кытылга мустара Сүрэххэ сүрэх тэбэрэ Таптаатын эйигин таптаатын Эн нары бэйэҕин таптаатын Сипсирдик мичээргин таптаатын Күн сирин эйиэхэ бэлэхтиэ Сааскы күн сыламныыр уоттара Эн хара хараххар оонньуура Уһун суһуоҕун таайтара Ыһыллар мэник тыал тыыныгар Таптаатым эйигин, таптаатым Эн нары бэйэҕин таптаатым Сипсирдик Эйиэхэ бэлэхтиэм. Эн кэрэ бэйэм тапталым Ыллыыбын уруйдан айхалла Сиккир тыал эргийэ көтүһэр Иэдэскэр тапталын сипсигин Таптатым эйигин, таптатым Эн нарын бэйэҕин таптатым Сипсирбит мичээргин таптатым Күн сирин эйиэхэ бэлэхтиэм Таптадым эйигин таптадым Эн нарын бэйэҕин таптадым Сипсирдик мичээргин таптадым Күн сирин эйиэхэ Күн сирин кэрэтин бэлэхтээбит күн күбэй ийэтигэр, тапталлаах кэргэнигэр, мааны соҕотох кыыстарыгар Галина Анатольевна Саввиноваҕа үйэ аҥаардаах үбүлүөйүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ иэйиилээх, долгутуулаах тылларын туһаайаллар. Дьиэ кэргэҥҥэр бас-көс киһи буолан, барыбытыгар истиҥ сыһыаҥҥынан, амарах дууһаҕынан өйөбүл, тирэх буола сылдьаргар махталбыт муҥура суох. Баҕарабыт уйгулаах, байылыат олоҕу, кырачаан иитиллээччилэргин кэрэҕэ, үтүөҕэ өссө да уһуйа тур. Үгүс ситиһиилэр сиэттиһэ сырыттыннар, биһиги муҥура суох тапталбыт сырдыгы, кэрэни, сылааһы, доруобуйаны түстээтин. Дьоллоох буол, сырылаччы, сыллыыбыт дииллэр Галина Анатольевнаҕа кыыһа, күтүөтэ, кэргэнэ, төрөппүттэрэ уонна бииргэ төрөөбүттэрэ. Мирнэй улууһун Айхал бөһүөлэгэр олорор, үлэлиир күндү оҕотун, бас-көс туттар эдьиийдэрин Туяра Прокопьевна Павлованы олоҕун орто омурҕанынан истиҥник эҕэрдэлииллэр, алгыс маанытын киниэхэ аныыллар. Эн сылаас сыһыаҥҥын, көмөҕүн куруук сыаналыыбыт. Таптыыр кэргэҥҥинээн Егор Михайловичтыын түөрт оҕону иитэн-үөрэтэн, үтүө дьон оҥорон олох киэҥ аартыгар үктэннэрдигит. Биһиги эһигиттэн холобур ылабыт, салгыы дьоллоох олоҕу, удьуоргут уһуу турарыгар айхал алмааһыны чэгиэн доруобуйаны, ситиһиини, табыллыыны баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр Ньурба Өҥөлдьөтүттэн ийэтэ Мария Николаевна, балта Венера, быраата Василий, кийиитэ, оҕолор. Любимую жену, маму, невестку Туяру Прокопьевну Павлову поздравляют с 50-летием. Желаем безмерного счастья, крепкого здоровья, тепла, понимания, заботы, улыбок близких и родных. Насколько разные у всех сердца, а ключ один – любовь и доброта. Любим и уважаем. С искренними пожеланиями любимый муж и сыновья Сайхала, дочка и зять Судачного Анна Васильевна из Нюрбы, Павловы и Винокуровы из Якутска, Павловы из Москвы. Күндү тапталлаах маанылаах бастакы оҕолоругар, эдьиийдэригэр, кэргэнигэр, ийэлэригэр, эбэлэригэр олоҕун орто омурҕанынан биэһэн саан туолар үөрүүлээх күнүнэн Анна Егоровна Слепцоваҕа ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй улуутун айхал ааттааҕын эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Чэгиэн-чэбдик буол, бастыҥ санаан барҕара, соргулаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун. Биһиги бары эйигин таптыыбыт, киэн туттабыт, ыга кууһабыт, сыллыыбыт. Аймақ билэ дьонуҥ, үгүс атастарыҥ, доҕотторуҥ махталларынан арыаллатан, бар дьонуҥ истиҥ сыһыаннарынан кынаттанан үтүөнү-кэрэни айа, үлэлии-хамныы сырыт диэн алгыс тыл маанытын, аламаҕайын аныыллар Анна Егоровнаҕа ийэтэ, аҕата, кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, сиэн балыстара, бырааттара уонна бииргэ төрөөбүттэрэ. Дойдугуттан сибирдэх буоламмын Тэлэһийэ көттүм, көттүм Чибитик тыалларга чиэ күөрэйдим Элбэх сири көрөрү билэри Дьолумтана сүмэһин утаҕа Өйбүн санаабын барбах ытыйда Төлө барбыт эмискэ тыллартан арыллабын. Дьэҥкир дьолбун тоҕон соҕа диэммин эрэнэбин. Арыллабын эйиэхэ доҕорбор, арыллабын. Сырдык санаа уйатын оҥостон дьоллонобун. Кэрэмэн да килбик көстүүнү киэргэтэҕин симэн Минэн кэлбит бороҥа төрүтүттэн дьоһуннаахтык кэлэҥҥин көрүстүн. Дьон